Gue sekarang badan gue ngerasa greges banget. Begawe gue pelatat peletet pelatat peletet gitu. Makanya gue ngayap dulu. Emang kalau serba salah ya kita ya kalau begawe deh ya. Kita kagak begawe, kita kagak megang duit. Tapi kalau kita begawe badan kita lagi pada apa kayak ditonjokin orang sekampung ya, badan kurang enak. Emang kudu getol, emang gitu begawe mah. Cuman kalau badan lagi begini, bagaimana kita begawe yang semangat ya. Gue kalau gue lagi sakit ya, gue inget dosa be. Ongko gue kalau abis nongkrong sama teman-teman gue gitu ya, gue takut salah ngomong kalau nongkrong sama orang-orang baru teh. Kayak kemarin gue nongkrong sama temen gue gitu, baru pertama nongkrong ya. Lah udah pulang sama gue minta maaf mulu kayak lebaran. Kata gue maaf ya kalau misalnya gue bercandanya ada yang kurang, yang keliwat gitu ya. Namanya orang doyan ngebanyol mah bercanda apa gitu diomong gitu. Kata gue maaf ya kalau misalnya gue ngebanyol ada keliwat apa gimana gitu. Serba salah. Makanya gue mah nih kalau kayak gue mah jangan, kalau emang kagak doyan bercanda jangan ngajak bercanda, kata gue mah dah. Bukan apa-apa, kalau ngomong udah ngomong ya udah berentet apa gitu omongin gitu. Serba salah. Kalau lagi badan lagi greges begini deh, gue inget berdosa, gue takut salah ngomong sama gimana ya. Ini kita kagak tahu gitu dah. Makanya kita sekarang perek dulu, kita kagak ngayap dulu.